Maphodisa boloditse letsholo la go batla borra sethunya ba le barataro ba go begwang ba fisitse dithraka di le 3 kwa tseleng ya R547 magareng ga Ledenburg le Sekhukhune kwa Limpopo ka Mantaga. Tiragalo eno e latela go fisiwa ga dithraka kwa Mpumalanga le kwa Zulu-Natal. A ke matlega le melora yeo e šetšego morago ga go tshungwa ga dilori ka Limpopo. Ye nngwe ya dilori tše e sa le mmileng le morwalo wa koromo go tšwa moepong wa Gauswi. Mmila wa R547 magareng ga Sekhukhune le Mašhišing o amegile ka ge o sepetša dithoto le go ba sebo sa ikonomi magareng ga Mpumalanga le Limpopo. Baotledi ba re ba tšogela maphelo a bona. Ke mathata ke bana ba ba strike ya ke problem go re tlo ba le tshokolo e ntši cause bana ba bula next week dikolo and no work no pay. Badudi ba Sekhukhune ba re se se amile gampe ikonomi ya tikologo ya bona. Ba ipiletša go Maphodisa go tiiša letsogo. Re be re ratile gore nke go ka be go na le ka mo Maphodisa le badirišane mmogo ba bona ba di-law enforcement ba kgone go tsenelela ka gare go bona gore taba ekwe e a tlošwa ka gore go thubiwa ga lori ga se taba e nnyane ke maphelo a batho ke dithoto tša batho dijo ka moka re swantse re hlomphane bjale ka naga ke nagana gore re tšwa kgolo bjale ka naga a se mo e le gore re ka ba re sa hlakiša ke dijo di swana go le tšeo. Go le bjalo Maphodisa ka Limpopo a re a nyakišiša molato wa tshenyo ya thoto le go tshuma. Maphodisa a Sekhukhune ba tšwile lesolo go tsomana le bagomela ba tshela bao ba itlhamilego ba go kwala gore ba amegile go fišiweng ga dilori tše 3. Tiragalo e diregile mesong ya mošupolong go kwagala gore bagonelwa ba gapeleditše lori go ya magare ga tsela mme bana ba e hlohleletša ka mollo. Lori tše dingwe tše 2 tše di bedišitše ka morago le tšona di ile tša lewa ka kgabo ya mollo. Se se hlohleleditšego tiragalo ga se tše se tsebe. Mmila wa R547 o šomišwa ke dilori tše mmalwa tšeo di sepelago magareng ga profense ya Mpumalanga le ya Limpopo. Baotledi ba re ga ba sa ikwa ba bolokegile ebile ka go le lengwe Maphodisa ba ipiletša go mang kapa mang yo a nago le tshedimošo e ka ba thušago go swara ba gonenelwa go itiša pele ga Maphodisa. Nna ke Koketšo Motau wa ditaba tša SABC.